Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Komisáriu foun ba Komisaun Anti-Korrupsaun, KAK, atu servisu ho integridade, labele akuza tun-sa'e. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e, tersa-feira, loron 10 fulan Dezembru tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Prezidente Horta hato'o kestaun ne'e tanba durante tinan barak nia laran, KAK politizadu demais, liuliu ba partidu sira ne'ebé mak sira la gosta. Tanba ne'e Horta espera Komisáriu foun KAK tenke halo korrije, halo servisu ho integridade, labele halo akuzasaun tun-sa'e. Prezidente KAK foin maka hahú, i maibé iha tinan lubuk ida nia laran, ita haree KAK, hanesan mós PGR nia servisu, politizadu demais. Tau matan liuliu ba partidu sira ne'ebé sira la gosta, ou líder sira ne'ebé sira la gosta, CNRT ou PD. I ha'u espera ke Prezidente KAK foun bele korrije, retifika ida-ne'e, halo servisu ne'ebé ho integridade. I labele halo akuzasaun tun-sa'e. Tanba dala barak ema hetan akuzasaun korrupsaun, ministru ruma ka vise-ministru ka sekretáriu de Estadu. Maibé kazu ne'e la'ós tanba korrupsaun, kazu ne'e bele hatete má jestaun. Por ezemplu, se kontratu ida la'o sala, asina sala, ne'e la'ós ona korrupsaun, ne'e bele hatete neglijénsia karik. Tanba ita halo demasiadu politizasaun, ou buat hotu-hotu ita hatete korrupsaun. Entaun, ema komesa ta'uk asina. Tanba ne'e mós maka prosesu barak demora, demora tebes. Ministru ta'uk atu asina, nia hein, hein, asesór sira demora, nia mós demora. I entaun kria klima ida de medu, ne'e? Klima de, servisu KAK ne'e importante. Hanesan PGR nian. Maibé labele mós hanesan PCIC, mós halo fali, inkluindo PNTL, halo intervensaun oioin, hanesan anarkia. Ha'u konta agora ne'e, mas uluk, por ezemplu, kazu be halo asaltu ba grupu joven ida, ema na'in-lima ka na'in-neen ke fuma be marihuana ne'e. Ne'e hanesan fali problema boot ida. Iha mundu seluk ema la liga liu ba ida-ne'e. Mas iha Timor, sira halo kedas. F-FDTL mós tama iha laran. Depois, afinál, kazu la iha buat ida. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.